Sì perché poi a un certo punto sarà da pedalare Sì a un certo punto sì E ovviamente tu andrai avanti Mazzolo perché stai andando? Non so Perché stai andando? Questo è il trucco Questo vedi dimostra che tu hai i trucchi Tu stavi andando Tu stai andando Abbasciati fermi L'ultima per te L'ultima Eh ho invitato Oh quando vuoi accettare maio Mazzolo perché 5 giri facciano solo questo Ah 5 giri No evitiamo 3 3 È il matador Mi sa che maio non entra Sì sì Ma aumenta Aumenta No è perché è entrato un altro Forse non entra bolla Ah sì sì Ha abbandonato Un po' go Belle mancano 15 secondi Ti dai una mossa Mi sa che lo facciamo io mazzo qua No no 3 giri Metti 2 giri Metti 2 giri È arrivato l'invito? Metti 2 giri Eh ho accertato No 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 l'ho accettato L'ho accettato Metti 2 giri E c'è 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 No non c'è lo vedi? Sì sì maio io lo vedo Io no Sì in attesa di avvio vedi Lo vedo sì Vai Gokko è contento di averlo Adesso Adesso metto di nuovo colore crew Se prendi X sopra al colore Sì sì e faccio conferma anche Sì Finalmente Ma doveva essere notte È notte Da me è notte C'è il sole da me No è tramonto Eh sì Oddio tripla crew Che partenza Mozzafiato Ma perché tu vai più veloce maio? Perché sono partito stra bene E io anche Oh qua c'era una panchina Eh infatti Oh Eh sono io scusa Lo so Eh sei lì No lo sai che qui non si passa in due ti prego No Qui questi Siamo passati Eh io così avevo fatto No No Tutti e due Io no Eh ovvio Io ho frenato Però io Anch'io di brutto Però Io anche È andato uguale nel fiume No il ponte Dicevo Prima Sì La prima volta che l'abbiamo fatta mazzo Uguale eravamo No neanche affiancati Io ero un pelo dietro Sì sì Ovviamente sei nato nel canalino Alle curva Sì Alle Ho preso il ponte troppo veloce Ho preso il tetto dell'uscita Questa Ci ho pensato Ho detto ma se prendi il tetto cosa succede? Ma non pensavo potesse andare a una velocità così esagerata E cosa ti è successo? Eh si è incastrata Cioè No aiuto mi sei incastrata Ok Sì ma è bello che ho messo tre giri Quindi adesso Perché ti sei bloccato mazzo? Io no A me Quello è maio mi sa Davanti a me ci sei tu Sei secondo tu? Sì E non mi son bloccato Mi segnavi a fermo Ah ecco infatti Ma ora ti ha messo avanti Ti segnava fermo Ah Eh ora sei avanti di brutto Infatti ti avevo quasi raggiunto Comunque questo cosa dovrebbe andare ai 30 all'ora Non si ferma in curva Darius in Aram deve essere illegale Eh devono bandirlo da Aram Perché? Perché fa penta Non mi schiacciano Ogni volta che schiacciano Non male mazzo Devi rallentare Perché così non è divertente Ma mamma Io stavo andando troppo piano Ho preso col dietro La fine del ponte Eh certo Andavi troppo piano Però non ti sei giurato No Paletti sì All'è incastrato Per sbellicare No Questo non fa il 360 Per uscire Per sbellicare Perché io faccio le derapate Con il corpo Anch'io No No E' l'acqua Però non frena Non frena No Non frena proprio zero Ma nei momenti in cui sei quasi fermo Prove a girare Non gira No Devo rifare il sal Sì Sì Bellissimo No perché terapia Ma ti interagino Attenzione Almeno vuole salvare la faccia A me è mazzo mi doppia Non curva sto deficiente Vuole fare il cielo record Mi son girato sul ponte Ma è di nuovo dritto Figurati no Se non Non finì nel fiume No no Mi son girato Non fa dritto Oh ma sono dritto Oddio Oddio Perché Maio mi voleva venire in faccia Ti è incastrato ancora Ti vedo incastrato e io vinco Maio perché lo volevi fare Oddio Ma è schifato Ma è schifato Eh l'ha fatto anche a me Ma perché è scarso Capito E vince solo se bara Chi Maio Maio Quando sa che perde Allora Cosa ta fa Oddio come sono arrivato Eccomo Io ho vinto 6.280 Aspetta che finisco Questo giro Eh Facile Goku giro record Eh Non so Sono forte Ma ci ho messo di meno io A fare tutta la gara Sì Sì Ah tutta la gara Noi Sì Ci ho messo 20 secondi in meno Eh sì Devi vedere Poi quando la vedrai Mi vedi come mi sono incastrato Ah sono al 22 Dai Io sono al 45 Oh maio finisci Di tanto Sono al 45 io Non è vero Dai veloce Faccio l'ultima Dai bella Quanto ti manca a te Jay Fasi più Ma ve lo faccio un po' l'ultima Io direi Tutta salute Ne so un sacco No l'ho già fatta Questa Tutta salute Non l'ho mai fatta Aspetta con che cos'è Con che cos'è Oddio non lo so No le sorvoli Ho letto aerei No Merda No Se è aerei io esco No non uscire Dai mi annoia Vabbè piuttosto falla C'è cazzo Mi rompe proprio le scatole Vabbè bella Fai dopo vai a letto Così giusto giusto Ti riposi prima di andare a letto Ma mi fa schifo Metto giri uno Metto giri 99 dai Sì Guarda 99 ti Guarda 99 No mazzo Metto giri uno Vabbè Un giro Ma noi ne facciamo un altro Oh Non c'è zero Eh? Giri zero Eh no Un checkpoint Non c'è Parte quello che parte Vince prima Vince quello che parte prima Ma se io faccio schifo Oh Goku qui lo sai già che cosa dobbiamo prendere Ah ok Sprunk ho preso Non posso cambiarlo io No Infatti io avrei preso quello come Ne sappiamo qualcosa vero Goku Avrei preso quello grosso Sì sì Facile no? Troppo quello ad art Sì sì Goku Anche io faccio schifo Sì è vero anche lui Sarà gara per voi due O buono Non lo so Ma si deve passare in mezzo al ponte Sei serio? Ma c'è la scia qui? No Ma devi passare in mezzo al ponte sul ponte Sì allora se non c'è la scia Mi spieghi come faccio a vincere Che sono dietro di voi Le curve meglio delle nostre Come faccio? Eh Passo Mi siete stampati tutti e due? Sì Ho preso Il palo Ci siamo suicidati tutti Ci siamo suicidati tutti No io no Come no? Io non ancora Non ancora Morto No sono fuori dal c... No No Sì Ti sei schiantato ancora te Ma tu dove sei andato Goku? Eh ho riavviato C'è mi ha fatto rinascere all'inizio del ponte Sì vabbè Adesso non so Vabbè guarda che c'è Mario lì Sì No Si è schiantato Mario Sì No Goku Si è schiantato Mario eh Goku Io sono morto Io Vabbè ma non spingere Mi dà anche meno soldi Ne dobbiamo però No no dai Ero primo Ha preso il paletto Che neanche si vede E vabbè Di un tuo errore Ma non si vede Sto palo Eh bella L'hai preso tu però Non è che l'ho preso io Voi eravate morti E mica ti ci ho buttato contro io Sì tra l'altro però Dopo No Quando mi hai respawnato Poteva non farmi respawnare Quello A me ha fatto respawnare molto prima dell'inizio del tunnel A me è l'inizio del ponte Eh a me è molto Oltretutto A me è veramente tanto in prima Cioè tipo 200-300 metri prima Vabbè Eh boh Bisogna passare sotto dei punti qua Buono ci passo sicuro Io non ci sono passato Ok c'è il traguardo Oddio Oddio sono passato in mezzo i punti Eh io ci volevo passare In mezzo dove? A due punti Io non ci ho provato Io ci ho provato E ci sono riuscito 4 mila Oddio sono arrivato Sì anch'io Sono arrivato lì in giù Mi dicono di no Come no Sì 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 Ah dal tono di voce Sono brava di no Sono arrivato a testa in giù Ah io no Anch'io lo Che cazzo vuol dire Almeno non faccio Sono la figura dello scemo Dai No loro vanno a testa in giù Capito che sono io lo scemo Non vota mai Mi fa schifo Solo perché di aerei Mi fa schifo E metti non mi piace Ovvio Ovvio Rango 23 Rango 42 Ah no Declassare Ah no 43 Sono salito Visione a tunnel Mi sa che è quella di prima No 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 non è quella di prima Ehi quella in alto a destra Non l'ho mai fatta Business class No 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 Sì Aeri No Aspetta Vola C'è una virata No Aggiorni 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 Vai aggiorni C'è scritto Tra una virata Sì L'ho letto dopo E poi c'è scritto anche Vola tra i palazzi Quindi Sì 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 Meglio Ok No Aggiorni ancora Venga Non ci sono gare No Però Non ci sono già gare Venga da faccio Questa cosa Di getto Eh no A bordo dei caccia Per il caccio Sono belli Facciamo una missione No E non c'è più a giorno Un purtroppo Un colparacadute Dai Paracadute Fra le nuvole Per finire in bellezza Eh ma se cosa farai dopo Eh vado a giocare al computer Ah faccio Maledetto Vabbè sì L'ho promesso a JackDen C'ho voglia di fare un lolino a caso Ho messo notte così Un po' più Non scherzi Sì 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 C'ho un occhio smonco proprio Beh ma tu A quanti soldi ci sei fatti Io 100.000 Io 61.000 colpa E io 100.000 Avete già aperto il paracadute voi Sì Perché Oddio ma che veloce Mi sono scherzato contro uno di voi Ero io perché basta poi Perché Goku va più veloce Cos'è Eh beh è vero il Super Saiyaman È sempre più veloce Attenzione lo supera Lo supera Lo supera Lo supera Grazie Cos'è successo? Ti siamo toccati No però io Io c'ho meno punti di voi Di qualcuno di voi Com'è che fate a Ad andare così veloce? Giù Premo giù e vado Eh sì anch'io Capito però Ma chi è che c'ha 75 punti? Io E tu Goku? Anche Come io sono l'unico che non ne ha 75 Perché il primo non l'ho preso da 15 Però io sono master atterraggio quindi Eh io faccio schifo Io vedi No riga dovete mancarne qualcuno Mi fate paura Vedete sempre quei 15 avanti Ma tutte e due No così arrivo terzo No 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 Chi che mi ha stussato Sì Io No ma qualcuno ha sbagliato O io ho fatto bene E tutte e due hanno sbagliato Perché? Perché io Ho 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 cinque Ho cinque punti In meno Del vostro record Ah no Non è vero Sì sono atterrato stra bene Al centro io Però mi sa che avete fatto di più voi Io 15 Anche in atterraggio 15 ho preso Come 15 Anch'io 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 Avete vinto voi Arrivato primo Beh bella Anch'io Anch'io 245 Quanti soldi? Eh diste lo dico Ah vincitore KBGO 1810 A 1080 a me Oh Non è vinta una Peccato che non sia una gara Ma no Non è giusto A me è piaciuto Ah Godo Più punti di tutti Maio scandaloso Vediamo non c'è una gara decente Eclipse? Cos'è? No Ce ne sono tre Io le ho già fatte tutte Ma decidete Quale? Tutte le ho fatte io A tutta E questa qui con cos'è? A tutta bici mi sa di no Punto a punto per elicotteri A giorno A giorno Dai se no vado a letto Sì se non c'è in questi due a giorno Oh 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 Segni di Vespucci non l'ho mai fatta Quello è difficilissimo Percorso ma con cos'è? Per biciclette No che schifo Quello in alto a destra non l'ho mai fatta Ah no si l'ho fatta Quello in mezzo non l'ho mai fatta Come uno squillo Ah no un elicottero O fai picco prestazionale O aggiorno Fanno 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 Sogni di Vespucci Ma è in Ah moto Ma quello in bici mi fa schifo Io non ho resistenza Mazzolo sai No è tutto in discesa Ah Proviamo Sai è sulla montagna più alta del gioco Vabbè proviamo Dai Ma sai Mamma mia Sai Goku Ma hai presente la montagna più alta del gioco? Sì io ho capito Ma voli giù Eh? Si vola giù Ho capito Ci proviamo Tanto non ho resistenza E seppure andate avanti Si ma beh vai Cioè Non so se hai capito Tu te la devi fare? Sì sì Quanto è lunga? Ehm 3-2 km 590 m Dai start Ho messo la pioggia Così è anche più bello No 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 Non ho messo pioggia Però è brutto tempo VMX Vi consiglio quella da cross Anch'io È un consiglio È la terra Scorcher Scorcher Sì qualcosa Ma la BMX ha più freni Sì sì ma Non c'è da frenare qui C'è da frenare in realtà Però non è che Scorcher Sì la terra Non c'era una moto da poter Sì Questa è veramente difficile Qui non è tanto La stanchezza del dito Sì perché poi A un certo punto Sarà da pedalare Sì a un certo punto Sì E ovviamente Tu andrai avanti Mazzu perché stai andando Perché stai andando Questo è il trucco Questo vedi Dimostra Che tu hai i trucchi Tu stavi andando Tu stavi andando Lasciati fermi Lasciati fermi Tu stavi andando Tu stavi andando Questo dimostra Che hai i trucchi Hai i trucchi Hai i trucchi Non l'ho mai detto No Mazzu Mazzu Lasciati fermi Dimostra che hai i trucchi Non credo Mazzu hai i trucchi Non lo so perché l'ha fatto Mazzu hai i trucchi Ecco perché l'ha fatto No non è vero Sì Mi stai facendo mi piacere Ma io levati No Sì Prima o poi cadrete anche voi Tipo ma io levati Io non ho i trucchi Ma hai andato Noi ho i trucchi Però in effetti non so perché Tu andavi avanti Tu andavi avanti Sì no è più sì Oh zio Hai fatto rimanere su Come hai fatto a rimanere su Io No Mazzu Non muo mai Non muo mai Ma io lo do Mi sa che su di voi ha un vantaggio Di due tre curve Si va bene Mazzu hai partito prima Ma Mazzu hai i trucchi Non ho i trucchi Hai i trucchi Smettile di negarlo Non li ho Non li ho veramente Non li ho Sei partito prima Eh l'ho notato Stavi andando quando erai ancora 3-2-1 Ma non stavo pedalando Cioè era fermo i piedi dell'omino Ti giuro Tu menti No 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 La mia resistenza non è ancora calata Ma scusa due chilometri è quel che l'è Quanto ci vuole a farli stelle scelte? La mia resistenza non è ancora calata la vostra? Sì è ancora zero La mia no La mia no Neanche un po' Tu go Non è ancora calata È quasi zero Non è ancora calata Non è ancora calata Neanche da me è ancora calata No vabbè no La zero no È un quarto La mia ma è Cioè zero Non è neanche sceso Ma quanto non è scusa? Scusate Io ce l'ho tu Due chilometri 59 Vorrà finire? Eh sono due giri Ma sì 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 Cioè è andata e ritorno sopra Sì sì Devi tornare sopra Goku Sì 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 Non ci credi? No In effetti no Perché hai vinto Perché hai lì in traguardo A me non lo segna ma va bene Non lo segna Mi state anche recuperando Ho le dita sudate Dov'è? No Non ho più resistenza raga Non ce l'ho più Dai Vai BASTARDO Mamma mia Io ho fatto schiantare Mamma mia Ho fatto schiantare Ho fatto schiantare Maio VINCE VINCE E VINCE CASTARDO Finalmente Ma sono di merda Basta 7750 Con mazzo che hai i trucchi Non ho i trucchi Mazzo hai trucchi Dimostra il fatto che è partito prima Sono stupido secondo te Sì Ti dico che non c'è il tuo Dai me ne vado Sì ma non ho i trucchi Esci Sì Non ho i trucchi VINCE VINCE Grazie.